Minista wa migunda Farida Karoney niyambiriirie mubango wa guthurima migunda na kuoya title gicigo-ini kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu kumana na ngucanio nyingi cia migunda iria ikoretwo gicigo-ini giki. Makiria nioritie Kenya guthurima kambuni cia kwendia migunda mbere ya kuingiria thogora-ini ino niguo kugirira mbeca ciao kunywa kagera riria meingiria thogora-ini na kambuni cia ngungo. Haiwezekani kwamba miaka karibu 60 tangu tupate uhuru kama wa Kenya bado wananchi wetu hawana hati ya kumiliki mashamba. Agitugiria mubango uyu mubunge wa gicigo giki Simon King'ara augite ni gutethiriria hanene hari kunina ngucanio cia migunda iria ikoretwo kuo kwa ihinda iraya gicigo-ini giki. If we could have title deeds, I think this area will grow and there will be harmony. Aikaria guku nao makiuga ni mekugunika muno na mubango uyu kuna ingi ao matikoragwo na title cia migunda yao. Tunadhania hii clinic itatamaliza tatizo zote za mashamba hapa. Kwa hivyo hata sisi wenyewe tukimaliza yote na members wapewe titles, kazi ya company ni gani ingine. Mubango uyu tanyitwo gukorwo gicigo-ini giki kwa ihinda ria mweri umwe kurikaria guku megukorwo na kanya ga kurehe mateta mao megie migunda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.